Yn enw fi 'di Lowri Mereri, dwi'n dod o Fatwnog ym Mhenllyn a nes i astudio Cymraeg. Gwych. Dwi'n gwneud gradd a bod yn fam, ddim peth haws ar y byd, ond mae'n deimlad o gyflawni rhywbeth mawr. I'r Coleg Cerdd Drama eisiau i'n wreiddiol, a wedyn nes i ddim gwneud gradd academaidd. A o'n i wedi bod, mae'n hogan fach i rwan yn 9, mi oedd hi'n 6 pan ddechreuais i, a mi o'n i wedi bod adra am rai blynyddoedd yn fam. A dwi'n gwybod, ni jyst eisiau rhoi sialens newydd i fi'n hun a gweld bod hi'n yr ysgol am llawn amser. Dwi'n gobeithio dod yn ôl i wneud yma falle mis Medi, falle na i adael blwyddyn, a dwi'n eisiau gadael gormod. Yn bendant mae'r cwrs di helpu fi ddatblygu sgiliau sgwennu. Dwi'n meddwl swn i wedi sgwennu o gwbl blaw bod fi wedi dod i Fangor i wneud gradd, a dwi wedi cael gymaint o anogaeth gen staff Ysgol y Gymraeg yn mynd drwy'n wych, ddweud gwir. Fel rhan o'r modiwl sgriptio theatr, oeddwn ni'n gofio sgwennu drama theatr 40 munud. A nath Manon Wyn Williams yn hiwtor i, wel oedd hi'n argymell i gyd mewn ffordd i gystadlu yng Ngwyl Drama Môn. A byswn i byth i gwneud blaw bod hi'n dweud bod eisiau gwneud, a mi nes i ennill y fedal drama yna nôl yn mis dechrau Ebrill.